Siema widzowie, bardzo wam dziękuję za 32 subskrybentów. Wiedziałem, że wam się uda. Waszą pomocą też się udało mi zdobyć cupcake'a Leftiego. I dzisiaj jeszcze z M-Secreta animatronika, marionetka w Leftim. No po prostu nie wiem, jak wam podziękować. 32 subskrypcje. Czyli jeszcze 800 subskrypcji i mamy pierwszego live'a na 40 subskrybentów. No nie wiem, jak wam podziękować. No po prostu nie wiem. Mocno poszliście. W tym nowym kanałem tak szybko to idzie. Nową rzeczą. No, wszystko od początku. Bardzo wam dziękuję. Jutro będzie nowy odcinek. Nie wiem jeszcze o której. I pierwszy giveaway. Zara, pozdro dla was.